Tsopano titha kukutsimikizirani kuti wina aliyense akupenga. Mzingoona zimenezi. Wina aliyense akubasa. Everyone. Akulu, sizosinthasintha madeti kumeneko ayi. Anthu akuziwa kuti zomwe unapita kumenekoko zinthu zalephereka kumenekoko. Tazingobwerani kuno, musabwere zomazatinamizanso kunoko ayi kuti takapanga zako takapa. Iweyo unapita kumenekoko kukayendera zinyumba zako zomwe kumanga wakhala kugula kumenekoko kanthawi kochepa kapezeka kuti president ali number 1 dziko losauka, eh? President ali number 1 dzikolo akuti ndi la umphawi, dzikolo akuti kuti chuma chatani chasokonekera, corruption number 1. Iweyo ndiwe munthu wolephera china chilichonse, palibe chomwe ukupanga. Nzeru zako zonse zikungokhalira kupempha, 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 kupempha. Anthu safuna president wopempha, bambo. Ku Malawi anthu anachangamuka, palibenso zinthu zoopsezanaso ayi, palibenso zokuti ayi tizisakana tizitani, sizingatheki zimenezozo. Iwe boma uziyamba kulingalira zoti boma lako lagwa, osati kumalimbana ndi anthu. Uzilimbana ndi kukonza boma lako, osati kumasakasaka anthu, osabweretsa ulamuliro wonena kuti wina aliyense azinjenjemera. Malawi pano anachangamuka, sanganjenjemere. Malawi sanganjenjemere. Uzinjenjemera dziko linono ndiweyo amene iweyo wapangira anthu zotani kuti zoyipa. Ife tili nawe nawe, dziko lake liliro kodi? Dziko lake lomwe lino la Malawi linolo. Kuyesetsa, kuyesetsa kupanga njira ina iliyonse kunyamula anyamata azikwanje, kuopseza mademo asachitike, koma chomwe ungadziwe nzoona kuti iweyo ugwa ndithu, ukugwa pa mpando umenewo, and ugwanso mochititsa manyazi kwambiri. Dziko linolo ndi la democracy. Dziko lino si la Chimwendo Banda, dziko lino si la Kamajeketi, and Amalawi sangaope napa chilungamo. Ife sitingaope kukuuza kuti iwe ndiwe munthu woyipa kwambiri. Iwe wabweretsa umphawi mdziko munomo. Ndi chani chomwe wapanga mdziko munomo chomwe anthu angazakumbukire nako iweyo? Kukumbukira kwa iweyo, anthu azakukumbukira kuti unagwetsa ndege ku Chikangawa, unapha anthu 9, nzomwe angakukumbukire nazo Amalawi. Palibe china chilichonse chomwe wapanga mdziko munomo. Boma lako ngati lili lotchuka, ndi lotchuka ndi kunyenga. Maudindo amene mwapasana umeneko mukungokhalira kunyenga, palibe kuyang'ananso za chitukuko ayi. Ndiye mufuna kuti ife tisamalankhule? Mufuna tikunamizeni kuti inuyo muwina? Inuyo nokha mukuchita kuziwa kuti boma lanu pano palatani latha, ndiye anthu azipitirira kumakulemekezani? Kulemekeza munthu umazipasa wekha mu ulemu. Ngati munthu ukupanga zinthu zopusa, palibe munthu amene amakupasa ulemu. Ndi Amalawi sangaope, ife tidakalankhula, ndipo iweyo utisaka mmene ungatisakire, and palibenso chomwe tikuopanso chinthu china chilichonse. Musamayembekezere kuti boma ilili palipo amene munthunso pano pangamachite mantha, chifukwa wina aliyense pano pande wazindikira kuti boma lijalo likutani kodi, likupita. Tikachite mantha ndi boma lokuti lopita? Boma ilili likupita 2025. Akutenga anzanu boma ilili and akubwezerani zonse zija zomwe akhala mukuwapangira anthu nkhanza, zibwezeredwa zimenezozo. Anthu anakhala nzeru kanangopangira design komwe uliweko. Ndikufuna ndiyankhulepo nkhani zokhudzana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Pa zina zimene ndapeza kutsatira video imene ndinajambula padzana, audio imene ija kapena video imene ija yasokolotsa khoswe wapadzala. Ndayimbiridwa mafoni ndi akuluakulu ambiri achipani. kapena komiti yayikulu ya muchipani cha Malawi Congress Party, three quarters sikufuna ndipo sikugwirizana ndi kuti achakwera adzapitilize mpando wawo wa upresident kapena mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Komanso ambiri sakufuna kuti adzapikisane nawo pa zisankho zimenezi, chifukwa three quarters ya NEC ikukhulupirira kuti Dr Lazarus Chakwera alephera kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera dziko la Malawi. Ngakhalenso mafumu ambiri a pa Central Region achichewa sakugwirizana kwathunthu ndi kuti Dr Lazarus Chakwera apitilize kukhala mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kapenanso kudzapikisana nawo pa zisankho zimene zikubwerazi, chifukwa nawonso akukhulupirira kuti Dr Lazarus Chakwera alephera kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera mtundu wa Malawi. Ndapeza kunena kuti achewa ambiri sakukhutitsidwa ndi mmene dziko achakwera aliyendetsera. Pachifukwa ngati chimenechi, ine ndikupitirizabe kupereka proposal yakuti chipani cha Malawi Congress Party mwa njira ina iliyonse chiyesetse kupanga replace candidate amene adzapikisane nawo pa zisankho za mu chaka cha 2025, osati Dr Lazarus Chakwera ayi. Pali anthu angapo amene ine ndikuwaganizira. Ina amenewa adayambapo kuperekedwa m'magulupu osiyanasiyana, makamaka kwa anzathu achichewa, ndipo ndidali ineyo amene ndidanena kuti muyamba kusokoneza, tiye taonereni kwa zaka zinayi zimenezi kuti Dr Lazarus Chakwera amalizitsa bwanji. Koma mayina adayamba kuperekedwa, ndipo mayina amene anaperekedwa mu nthawi imeneyo adali mayina awiri: dzina la Asimbi Phiri aja omwe ndi bwana wa Khato Engineering, komanso dzina lina limene lidadzatuluka pa nthawi imeneyi ndi la a Napoleon Dzombe. Mayina awiri amenewa adatuluka ndipo ankazungulira m'magulupu a ife achewa, koma ine ndidadzalankhula kunena kuti ayi, zimenezo zisachitike kaye, tiyamba kusokoneza utsogoleri. Ndiye tafika pano, zikuonetsa kuti ndi nthawi ndithu yakuti ife tiyankhule ngati anthu apa chigawo chapakati komanso ngati achewa, kunena kuti nthawi ija imene tinkayidikira ija kuti tionerere taona, ndipo Dr Lazarus Chakwera alephera, pakuyenera kuti pakhale replacement nthawi isanathe. Tidakali ndi nthawi yayikulu kwambiri. Tikhoza kulola kunena kuti a Napoleon Dzombe ndi Asimbi Phiri akapikisane pa zisankho, ndipo zisankho zimenezo nkwabwino kuti zikachitike ndi komiti yayikulu ya chipani cha Malawi Congress Party ikasankhe mtsogoleri amene akhoza kupitiriza kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kudzapikisana nawo pa zisankho zimene zikubwerazi. Ambiri mumaona ngati ine ndikudana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Sindikudana nacho ye, koma timayang'ana kuti kodi utsogoleri ukuyenda bwanji. Pali madandaulo enanso amene andipeza. Madandaulo ndakuti chipani cha Malawi Congress Party, mukakayang'ana bungwe lalikulu la NEC, National Executive Committee, ambiri ndi ochokera mboma la Dowa. Komanso madandaulo ena ndionena kuti ambiri amene ali zinduna mu ulamuliro wa Chakwera, ambiri ndi ochokera mboma la Dowa. Ngati ili ndi bodza, munditsutse, koma izi ndi zimene akuluakulu ena mu bungwe limeneli la chipani cha Malawi Congress Party lalikulu akudandaula, kuchitira ndimanga pa zimene ine ndidayankhula. Ndiponso anthu ambiri apa Lilongwe adandaula kwambiri kuti Lilongwe ayipha pa nkhani yokhudzana ndi utsogoleri ku chipani cha Malawi Congress Party. Nakonso ku Kasungu akudandaula. Zimene anthu akung'ung'udza ine ndimabweretsa poyera, chifukwa ine nkadzifere, ine nkadziwotche, sindidzatseka pakamwa panga, koma ndidzatsakula, ndipo ndidzalankhulira anthu amene alibe mawu, ndidzalankhulira anthu amene ali ndi mantha, anthu amene sangathe konse kuyankhula, ine ndidzayankhulira. Ndipo anthu amene amaopa imfa, ine dzafera. Palibe nthawi yakuti tiononge ndi kuchilikiza utsogoleri umene walephera, umene ngakhale Amalawi ochuluka sadakondwere nawo. Pachifukwa ngati chimenechi, kwa ine ndikunena kuti Dr Lazarus Chakwera akuyenera kuti apangidwe replace, wina asankhidwe pakati pa a Simbi Phiri komanso a Napoleon Dzombe, akhonza kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party si chakubanja, ncha Malawi. Ndiye tikufuna kuti utsogoleri usinthe. Achakwera alephera, alephera mbali zonse ziwiri, kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera mtundu wa Malawi, mosachitanso kuti mosazungulira komanso mosanyengererana. Wina afune asafune, koma Achakwera alephera. Let us accept that he has failed. And ngati tingapezeke zoti iwowa tasankha kunena kuti apitilire kukhala president wa dziko la Malawi, Amalawi, kuchokera mu chaka cha 2025, mawu angawa mudzavomekeza. Inetu ndi mnosi ndipo ndimaona za mtsogolo. Chimene ndaona ine chimachitika. Ndipo ngati ine ndayima nkumalankhula moteremu, muyembekezere kuti ndikulankhula chinthu chimene ndaona patsogolopo. Tidzavutika kwambiri, tidzasowa zithandizo, tidzasowa madona, madona sadzapezeka. Chilungamo ndi nyali imene imaunika, and nyali sitimabisa, timayenera kuti nyaliyo tiyike pamtunda pamtetete, anthu iwaunikire. Kotero kuti chifukwa chakuti mtima wanga, pakamwa panga ndi mawu anga otuluka mkamwa mwanga amadzadza ndi chilungamo, ndi chifukwa sindifuna kubisa kanthu, komanso sindifunanso kuti ine ndiope kena kalikonse ayi. Ndidzayankhula ndithu ndipo ndidzafukula zimene zili zobisika ndikuzibweretsa pambalanganda, kotero kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party chikufuna kuti chipitilirebe kukhala chipani cha mphamvu, tatsatirani zimene ine ndikupemphazi. Dr Lazarus Chakwera sakufunidwa ndi anthu ochuluka zedi. Tisakakamize anthu apa Central Region mu dzina lakuti chipani cha Malawi Congress Party ndiye chawo. Okay, ndi chawo, komano utsogoleri walephera. Ngakhale atalowera kwina kulikonse panopa, Dr Lazarus Chakwera sangapeze chithandizo. Imfa ya Dr Saulos Chilima imene ija inabweretsa poison ku utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera on international level, zimene sitingapeze zithandizo zokwanira kuchokera ku mayiko akunja, ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana. Mundikhulupirire and munditsutse, mundiwowoze, munditukwane, inu achipani cha Malawi Congress Party ndi inu ma diehard amene mapanga support Dr Lazarus Chakwera, koma kulankhula kwanga ndikulankhula kuchokera pansi pa mtima. Zimenezi ndi zoona. Kotero sitingakakamire utsogoleri umene kunjako wadetsedwa, kumene kumachokera zithandizo zathu. Utsogoleriwo wada, mtsogoleriyo wada, adadetsedwa, adada. Palibenso njira ina yoti tikhonza kuwayeretsa. Kutsatira imfa ya Dr Saulos Chilima, utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera udada kunjako. Izi ndikuwuzani lero, ndikulankhula ndine ine, ineyo ndi amene ndikulankhula zimenezi kuchokera pa phata pachewa, komanso diehard weniweni wa chipani cha Malawi Congress Party ndi amene ndikulankhula zimenezi. Mafumu achichewa ochuluka, three quarters, sikuafuna a President Achakwera atapitilira kukhala president. Achewa, three quarters ya Achewa sakuafuna Dr Lazarus Chakwera. NEC, three quarters ya NEC sikuafuna Achakwera. Ndiye tukakakamiza munthu ameneyo, tukakakamizabe kuti amene ndakhalebe mtsogoleri, ndiye kuti mukufuna kupa chipambano, mukufuna kulephera. Mufune chipambano kapena kulephera? Guys, let us be serious. Tikufuna chipambano kapena kulephera? Achipani cha Malawi Congress Party, mufune chipambano? Inuyo Achewa amene mmati chipani cha Malawi Congress Party nchanu, mufune chipambano? Chipambano simukuchifuna ngakhale. Like, share, Malawian cameras, subscribe.